Aujourd'hui, on va vous parler d'une des raisons pour lesquelles on est ici en Nouvelle-Zélande. C'est pour observer les animaux sauvages dans leur habitat naturel. Et ici, la faune est assez riche, alors ça risque d'être intéressant. Allez, c'est parti! On commence par une petite balade en forêt, le long de la baie Te Waewae. Et on a une petite idée derrière la tête, parce que cette baie est censée héberger un dauphin que l'on ne trouve qu'ici. Puis, direction les Catlins, une région connue pour ses paysages préservés et pour abriter énormément de vie sauvage. Sur une forêt fossilisée. En fait, c'est un volcan qui est entré en éruption il y a 170 millions d'années et qui a littéralement transformé les arbres qui étaient ici en pierre. Et du coup, on peut encore les observer aujourd'hui. Je pense que c'est un phoque. Ouais. Je pense qu'il essaye de se nourrir un petit peu. Donc ici, si ça vous intéresse, il y a pas mal de tours qui sont prévus pour découvrir un petit peu plus la vie sauvage. Souvent, c'est des sanctuaires en fait, donc ce que vous payez permet de financer les recherches et les soins qui sont apportés aux animaux. Vous avez aussi les versions en mer. Là, par exemple, derrière, il y a un bateau qui permet de faire le tour en mer et d'observer peut-être les albatros, si vous avez de la chance, en train de se nourrir directement. Voilà. Après, regardez bien ceux qui sont labellisés écotourisme parce que certains ont tendance à s'approcher un petit peu trop des animaux, ne respectent pas forcément les principes de précaution pour les laisser tranquilles en fait. D'ailleurs, on a nous-mêmes choisi d'en apprendre plus sur ce pingouin qu'on avait été si chanceux de croiser dans son habitat naturel. Et pour ça, on s'est rendu à Penguin Place. Ce sanctuaire fondé par une famille de fermiers est un véritable havre de paix pour cette espèce si menacée. Les manchots blessés sont recueillis, soignés avant d'être relâchés dans la nature. Et avec un peu de chance, vous croiserez aussi quelques phoques à fourrure qui partagent bien souvent le lieu de leur sieste avec quelques moutons.